Sizin sesiniz pek önemli. 2024-cü yılda, oktyabrinin 20-sindä, memleketimizin geleceeni seçmäk için unikal bir kolaylıımız olacek. Bu istorik anda herbir kişinin sesi pek önemlidir. Gagauziyada bir tarafta diil lääzım kalsın. Evropa Birliinä integraţiya bizä eni horizontlar açacek. Ekonomikanın ilerlemesi, yaşamak standartlarının iileşmesi, demokratik paalılıkların güçlendirilmesi, uşaklarımızın hem vnukalarımızın evropalı bir gelecää için 2004-cü yılın oktyabrinin 20-sindä ses vermä merkezinä gelin da seçiminizi yapın. Stabil hem gelişen Moldovaya gidän yolu düzmää yardımcı olun. Birliktä devletimizi taa ii duruma getirebiliriz. Sizin sesiniz önemlidir. 2004-cü yılın oktyabrinin 20-si, birliktä devletimizi taa kaavi yapabiliriz.